Кулун тутар саҥата буолан халлаан өссө да тымныы, ол эрэн университет аттынааҕы теплай күөлгэ кэллэххэ саас тыына тута биллэр. Киһи санаата көнньүөрэр, тула эдэр саас үөрүү-көтүү. Биһи бүгүн бассыгыбытын хаһан катокта кэллибит, а так былырыыҥҥыттан катоктааччы наар теплайга. Заливкалар эбит олор ишебай болобит. А так киһи каккылын Пока тоҥолик пити. Ишебай. Погода туһалыы инстан ахсыны той сырдык булан ерки элбиэ хайы. Тол курдук. Заливкалаахтар ол үчүгэй буолата. Дар муус манан трещиналардаан не курдук. Бу саас барыта Дьокуускай куоракка 15 сиргэ дьон-сэргэ хаҥкылыа. Ол курдук Таалай, Теплай күөллэргэ, Сайсарга икки сиргэ, маны сэргэ Щорс уонна Салаат күөллэригэр хатааһылыахха сөп. Итиэннэ куорат кытыыларыгар Мерзлоткаҕа, Птицефабрикаҕа, ДСК-ҕа, ГРЭС-ка уонна Үрүҥ Күөлгэ. Дьокуускай куоракка ГИМС-ка үс каток көҥүл ылан турар. Ол курдук Северное сияние муус куоракка куорат территориятыгар баар каток, ону тэҥэ Талая уонна Теплая күөллэргэ. А так Дьокуускай үрдүнэн сэттэ каток арыллар былааннанар. Онон сибиэһэй салгыҥҥа доруобуйаны чэбдигирдэр спорт биир көрүҥэ хаҥкылааһын быйыл Дьокуускай куорат бары уокуруктарыгар оҥоһуллан, үгүс дьону-сэргэни хабыа. Бу өрөбүллэри баттаһа былааннаммыт күөллэр муустара бары хаҥкылыырга сөптөөх гына оҥоһуллуохтара. Онтон хас биирдии күөлгэ уларсыы пууннара арыллан үлэлиэхтэрэ. Онон сааскы чэбдик халлааҥҥа сарсыарда эрдэттэн күнү быһа хатааһылыахха сөп. Мария Дмитриева, Денис Попов, Илларион Федоров, Вести.